Siemaneczko, a dzisiaj chciałem wam pokazać, jak zainstalować mody do Minecrafta. Dobrze, zacznijmy. Wchodzimy w nasz sklep Play i wpisujemy tak: mody do Minecrafta. Dajemy i mamy mods for Minecraft. Klikamy w to, instalujemy to, już to mam. Potem piszemy Blocksklaucher. Blocksklaucher. Następnie też to instalujemy, już też to mam. A gdy już nam się to wszystko ubierze, wchodzimy w nasz mods for Minecraft P. Dajemy sobie porówce mods. Coś takiego nam się będzie zaczęło ładować. I mamy tutaj przeróżne mody. A ja sobie na przykład zainstaluję auta. Chcemy, dajemy install. Czekamy. Dajemy załaduj, jak to chcemy, to tam weźmiecie. Nie za dużo. Wychodzimy z tej apki, chyba że chcecie więcej modów zainstalować, to sobie instalujcie. Potem wchodzimy w naszego Blocksklauchera. Mamy taki kluczyk. Musimy to założyć. Dajemy ten kluczyk i dajemy zażądać skrypami mod P. Gdy już to damy, klikamy w to. I jak tych modów tu nie będzie miał, daj załaduj. Daj pamięć. I coś takiego z Dogland. Klikaj, tu ma swoje mody zainstalowane. Potem idziemy, włączę sobie Minecrafta. Wchodzi na bazę świat. Można stworzyć nowy oczywiście. Ja nie będę tworzył. Masz jest już plot. Oglądajmy, jak to wyskakuje. Przyjeżdżamy szybko na ekwipunku. Patrzymy. Może być. Ja już miałem pierw mody na pistolety. Ja tu, i znalazłem swoje auto. Co? Nie wiem, co to jest auto. Nie, to nie jest. A nie, to przepraszam. Akurat auto nie jest. Dobra, jadę dalej. Mi się cały czas dobra. To akurat też nie mam. Jestem, to potem przeszukam. Mody powinny działać fajnie. Więc to było na w tym odcinku. Myślę, że poradnik wam się przydał, więc na razie cześć i do zobaczenia.